Non malom Karbi Anglong arlo kachongdat adim kave pen angtan kachongdat dam aphai nangbatpiklo. Kachongdat amen pen pinso so-arlo atum tame amethang ahem kachevangvedet aphai ta nangbatbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station angkang Langsomepi pu arong asor Windro Ronghang pu abangphu tame Dimapur an kachongdat damji pu amen pen pini an chiklo jon throk an nangplengtanglo. Amethang ahem chevangvedet ajok non ahem asor VC Phangchopi lapen asomar bangpho lapen akorte ingjir adon arap atum tame manghu prongsi dolo. Ahem asor lapen rong asar Charlie Engleng atum pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Windro Ronghang lapen VC Phangchopi alanglitum asomar banghini ke Dimapur along ansi lo kepacharlidun. Ronghang asangho amethang ahem pen kebar ahut ahem asor aphan kethan tekang ke Dimapur alongsi kangdat damji lapen osomar lo kecharli atangka an tame riponbompo pusi pachini tekang. Sitame lapu-an arni thang abirta avedetlo. Alangli mobile phone ta off cheklo lapen alangli Facebook account along tame amen kachibipon Jackson Rongpi pu account sitame jirpi jirpo atum aphan an tame block list alongsi bipon-etlo. Lasi non Diphu abangke alang pining abangke ju phuruni si vanglo lapen det ke non aphi abangke hidi keklem ahut alang vangve. Osomar atumsi hidi ta kachoklemlo, piso aso atum pen, don rap atum pensi. Lasi jirpi jirpo along puta latum akorte atum khobor enlo, alang nohok seta hala phone abangke chingki longle alangphan. Akorte atum ta ahem asor ta chingki longlelo non abangke. Lasi manghumemelo alangphan abangke kereng-etlo ma, bate kethilo ma, lapuson kachini kangtung apotsi ahem asor atum ta kachiri thekthe aphrang pen ta non la kebi amumar atum ta kahelo kahelo le kedam thek le amonit atum hem along dopo, sai chotiki-po, aning vete sangpo panchot. Lasi alangtum chiri thekthe abidi kejutsi nelitum pen alanglitum pen chingvai rapetsi lapusonsi kemeji, lapuson kerisi pusi nangtum aphan nanghanglo. Lapen thuke kadokave pen cherap rapet asonte kithi non kereng non seta chiniji aphan pusi nelitum kadokave non neli arong asarlo, lapen alanglitum Ronghang hem muluk ta ninghanglo. Lasi majok le theklong abang sitame screen along kepaklangpon mobile number 9395982337 along nangbirtaji aphansi ahem asor pen choningri padopon. Windro Ronghang, lasi alangli dak Jirikindeng Police Station angkang along kedo abang, lasi arong nanglitum arong ke? Arong ke Langsomepi. Lasi dak hem pen damjulo, dak hem pen kebar ahut abangke osomar aphan manlisi apharman ingdat dampo pusi hem pen damlo. Konat lo kangdat damji puke? Kangdat damji puke lake Dimapur malom, area malomsi ingdat dampo pusi hem pu tekanglo. Amat? Amat anke vangvedetlo laso, mane vanglo an April achiklo ke vangla. Lapen det ako labangso kachedam thu abangke non puta vangvedetlo. Lasi phone ta nelitum call bomlo an phone ta longledetlo, switch off cheklo. Ingdat damlang. Ingdat dampo, hadak oso school kedun abang do an ne poisa ri dampo pu mesen non an ta vangvedet. Amen. Poisa ta nanglole, phone ta nang call ke, ako nelitum call seta switch off lok. Amen ke kosonlo? Amen ke Windro Ronghang. Oh, komantu aningkan apor ahut pen alangli kavedet ke hem pen? Aningkan abang neli chi sapam de, ta chiklo ke chiklo jon throk dolo. Lake phone ta nang call ke pinlo. Hem pen kebar ahut kopilo nangtum nangthan tekang ya? Ingdat dampo. Ingdat dampo. Nangthan tekang. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.